من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. نعم. كما كلام انتنا أيو خبارين ننتي ومن يسلم وجهه إلى الله شريبنا إدينا قلشي الله دنا ننجيا كي خايا الله دنا أنت أسلم أولياني الإسلام ننجو خايا الله دنا ننجينا قلشي الله دنا ننقلون قلشي الله دنا أسلم وجهه لله أخلص له الأمل وأنقاد لأمره واتبع يعني شرعه ننتكي الشريعة ندوخ يا نيامرين دي خلني لغنندنا وهو محسن أنا نيكين كمان ده موحد توحيد ينغني محسن أوري ونيانا موحد توحيد ينغني محسن أوري ونيانا خدي يعني قول كسر ينغانا غني يقول لنقو يعني قول كسر ينغانا غني لأن العبادة بدون الإحسان فلا تنفع اللمبتي توحيدي غانتي أنت فونا فنا اللمبتي شروي غانتي أنت فونا فنا دي يفو اللمبتي نانيا شروي نيكامايا يعني باو دينا كيني الإسلام هو التوحيد والإحسان الإحسان يعني شروي نمني أنا تلنتي الله يا خيرنا يلا كن يا خيرنا تا كن يا خيرنا نعم فإن لم تكن تراه فإنه يراك هذا هو الإحسان هذا هو الإحسان سيدنا كن دبل فقد استمسك بالعروة الوثقى كن كمان يمري كتشنا كتشي أكيد مسؤول كنا إن تنتكوتي كتشي يعني لا يخاف انقطاعه وهو موثقا أن الله لا يعذبه أمنا تيجي توحيدنا نقول لنشرو دي الله دا نقول لنقرشي الله دا أنشكون أني مسكون كمن نتلا تانينا باوا أنك ما قال الله عندك ما كنا نعم فقد استمسك بالعروة الوثقى العروة الوثقى لا إله إلا الله العروة الوثقى القرآن العروة الوثقى محمد صلى الله عليه وسلم فقد استمسك بالعروة الوثقى نقول غاتي لا انفصام لها براتي يعني وإلى الله عاقبة الأمور فين نشوف لغرنا الله جمعنا خانينا بتيشو إشان غانتي يعني توحيد غانتي شروع غانتي فلا تنفع كم بتين تفونا خان وإلى الله عاقبة الأمور فين نشوف لغرنا الله فين نشوف لغرنا الله الله نيكم خالصين تونا أنا كوني هذا نال جنة إيده كم بني يقولون ما خالصين إنتال جنة كتير ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نعم. ومن كفر سيبدأ كافره فلا يحزنك كفره كما كافره نما كان النبي شنو ديو لا أما كان شنو دي أكافره كي أهلك يندو أبونندو أيانغان كاتي أنا يميا كما يعني إلينا مرجعهم تلفوني كوشوغانا كرا
irini wundiya nan caage baka khabre ni nan ci insha Allah jomme na khani ma ibe kana nya tawhidi nyenne annan tu adi du kana aljanna ibe nanya kafiri annan tu adi du kana jahannama fonu nabbi'uhum inda wundi baka khabre ni ko mo gadi khibari ni tuindi bima amilu igani golle suñana dunana ko nga adi gani diga me suko mo dunana ko nga mo gadi khibari tay ni tuindi tay shage nalli ni tuga tay khat in khayran fa khayrun wa in sharran fa sharrun inna allaha alimun bidati sudur allah ni tuana nga tishondo mungun rafilinga kunto mo qallaya fofo adam ran min chondo menga allah tu fala takhfa alayhi khafiyatun فهم كنت شنتم مقلع نعم نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ نمتعهم كموكو تغفونيكو كافرنيكو ويدغلمون ديني دونا نخونا قليلا وجدت ايتام ايام حياتهم إدران تاوكي كوتو بانيان تام woni dagalle mun ni kenya no ko ngaduna no ko ngatan summa nadtarruhum mogari hata jindi kafirni ku mushrikun ku mogari hata jindi ni nyoko ila ajabin kata yang katenga ghalizin yang kate kede abrakhatem ngani akasap ngani agani adab jahannam yang kate la yajiduna anu mahisan intanile no ku kita nayi inta nyenge no kukita nangi inta yille no kukita ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون ولئن سألتهم أنا كافرني كترني أنا تدنا من خلق السماوات والأرض كنتم كان يمغانا لكم من دون ينترى كن التوحيد الربوبية توحيد الربوبية كنت سرورون دين الجنة لا كنت سرنا مسلمين ده كل كم من ينترى الله ترى أنا ما الله ترى تني كون ترى تكادنا أنا الله كفيو كنت نحن مسلمين من نحن مسلمين أنا في اللوكو كفياني توحيد الألوهية والتوحيد الأسماء والصفات إيشيكشو أنا نكفي كنا لنا الجنة الربوبية كباني كافر نيمتو نقول لنا كمون نينتكو كنت سرون لنا الجنة كن توحيد الربوبية نيا ولا يسألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولون الله إذا ما كان الله يتنكوني أنا كافر نتني كنت كمون نينتكا إن جابني ماني يتنان والله يتنان الله لا يقولون الله والله لا ممكن يكون يقول للقسم والله يتنان يا إيمان النبي يمتنا الله نتكا قل الحمد لله أنا تيجينا الله تيجينا الحمد لله لا لغيره تيجينا الله بانينا تيجينا الله تنندنا ده لا لغيره تيجينا الله تنندنا ده تيجينا الله بانينا تيجينا الله دنا على ما هدانا إلى دينه كود الله قد كان لك تيجينا دونك يا الله تيجينا كم بل أكثرهم كافر نيكو يفوق بونا مشرك نيكو فوق بونا منافق نيكو فوق بونا بداندو نيكو فوق بونا لا يعلمون يعني انت تننتي الله دا تيغاندي كرغا نانيا واجبينا إكمايا لا يعلمون وجوبه عليهم يعني لا يعلمون وجوب حمده عليهم نلا تيغا كافر متون نانتي الله تيغا نانيا واجبينا إكمايا كشي أنت تو مشرك انت تو أخذنا الله تيغا واجبينا إكمايا كنا نقول قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد لله ما فنش والله دنا مرندندو تكامدندو كما هما في السماوات
kenga kam foto nyer no nga wal ardi ado fo ga nyam foto nyer no nga ina agati ma keni taghliban li ghayri al uqala taghliban li ghayri al uqala agati lillahi man keni taghliban lil uqala ma fonto an ken no nga teta yonkin ton tanan tuano ko ka yonkin to kutana nyani di ken ni sirri yana gati lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi inna allaha huwa al-ghani alla karinte baki pege foni ngo alla akarinte baki pege foni kwa ida labotu yani anta foshirone igana kutaka anta fotorone la ini ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'budu allaha ha yani nalla bane botupe gatar bane kapalla ya la yazidu zalika fi mulkihi shay'an ketar bane jidna Allah ken tun kan yuga ko yo jidlo wala tamatul wal jinnu yani ala an yashullaha jinda damra mutunda ka bin Allah kutakadi la yanqusu zalika min mulkihi shay'an ha yani kande Allah ni al-ghani banna karinke baki telefoni kwa yani al-hamidu Allah golle juli golli tigante nyaya al-hamidu fi shunati agol akisra golle tigante yani fo be kon tente kwa Allah golle tigante yani fo be kon tente na ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم ولو أنما فنشوشو كفمان تنغلنيا في الأرض كنغلنيا كنخونا من الشجر جليت من الشجرة من شجرة جليت من شجرة جليت يتشوغا دونا نخونا دونا جماني شو أنا يتكشوشو كفميا ناشونا من أقلام خليل ناشونا خليلنا والبحر يمده نا بحر الموت كنيا دوانا المداد دوا يمده نا دوا بحر المحيط جيجي دبل دونا ممانيوري نا كنتو نا دوانا نا دونا يتكشو نا خليلنا ها نانتيكون نالا نانتانغالا ديغان كاميلا انغي كن تشفانا يعني والبحر يمده من بعد 7 أبحر يعني جيجي يري لغا نكون كفو بحر المحيط كيا جيجي يري كفاي ها نكنتو ندوانا نالا ديغان كاننا تانا كنتفنا ما نفدت كلمة الله الله ديغان كان من يمن جيجي كوشو جيغا يمن يتو كوشو شوشو يمن نلو لو يشو يمن يتكي شو يمن سفان دكي ويتكي شو يمن أنا سفان كي خليبي أنا غاني شوكين خليبي يعني أنا سفان كي أشو نكي يمن يا مانغا يلل لبونيا وتوشيا دي ناسيكو ولا لام ناسيكو كان ناسيكو كوندي خلي أشو يمن يا جيجي كوشو يمن يا يعني يتكي شو يمن يا ما نفدل كلمة الله ديغان كان من يمن أنت يمن نو كن كاتو قولين يلدي إن الله عزيز الله ني ندانا فونت الله كانينا حكيم الله ني فينتوانا فونت مقلايا الله أكبر ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير ما خلقكم إلا كنفس واحدة وكذلك بعثكم kataganden talla ma maganta ko yonki banen tagandi mo nyaya ke yonki be shuga tuna a shutera nin Allah ma ko yonki banen tagandi mo nyaya wala ba'shukum khawun die kan talla ma khadi illa ka nafsin wahidatin maganta ko yonki banen mun die mo nyaya makanya be
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون الله كان فم بين يوم مراكتي نعم أنيانا بين الكاف والنون ها كمبري الله بيقول خطك الجمعة دينا كن ينقرني خوندنو ها أنت قرني خوندنو ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة خوندين خطك عندندو خوندين فتلا كم ما كان تأخذ ينتي بان تكاندندو أوندين مخنيا إن الله سميع بصير الله ترونا خديجان قنونا بمعنى آية خيا يعني نانيا معرفة النقطواني نانيا نكرا النقطواني كان خير أنت سميع نكرا يعني ألف دولار ممكن سميع يعني أدو السميع البصير أخا نقطواني شو نقطواني إن الله سميع بصير ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير كي وين ندمو كلا الله فارن كذا مدينة يا إتلا فارن لنا إتانغا تيتي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا كي فوفون تكما قطوا وما كنت بوشينه إتلا فارن لنا إت أرأيت قولك وما أوتيتم من العلم إلا قليلا إيانا تريد أم قومك إتنادو كوايبا ما ندانشرو كواي ما ندانو خريش كانكو كوايبا مدينة كوكو يعني لانسار كوكو النبي أيبا ما ندوكو يهوديين فقال صلى الله عليه وسلم كلاكما أتنا ده خشوائك خشو تو أخوانا خما ما كان تبوتشي نتا تو أخوان تمغا يعني كلاكما قالوا ألست تتلو فيما جاءك يعني أن قد أوتينا التوراة أتي فمبي غرانا أنت غرانا نقول ننتي الله التوراة أنكي نقول يهودي يعني با أما كان قرأ القرآن نقول نبا يعني فيها تبيان كل شيء فنشوف تنبانشي نانو وطا إتلا أما كان قرأ القرآن كي نقول نبا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنها في علم الله قليل أتي التوراة كم فلا لكن تقول نقول نبوشي نهاية وعندكم من ذلك ما يكفيكم فندق خمقتا كما خبك فلنانتا فلماني وأنجل الله فيما سألوه عنه من ذلك ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام الله دكي آية نا ينقل تقول لهم كتي بوشيني آية كنو نا جيجيني ممانيا دوا نا دونا يكنشونا خليل تقول لهم كنو كمان بوشيني فيما بوشيني آية كنو نعم يهودا أمبريان ده فانو نيا ina faila kana iga kontronata ni chare binyata alam tara anna allah yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl anke ma tuba ya iman nabi ninne wati alam tara yani ila ganta falle awreni alam ta'lam wala alam tukhbar iman qibari ba wala ma tuba nanti allah ayani wuron ngati ni kiran na katinin nokona ani kira ka katinin loni urong na katinin nokona sasa kira kiye ki aya katinin fadaro urong na katinin nokona sasa ho yani uronya gile ni kiyenda fo hakine na kiyen ka gile ni urong da kenyani na yani wali na kile wasakhara shamsa Allah anda kiye ke tufulle laga na khaya khadana wal qamara Allah anda khaso ki qatufulle laga na khaya khadana kullun yajri fafai Allah ki kullun yajri bani shuru yajri jara yajri Allah ki kiye murno Allah ki khaso murno yo jogla ti gumuti ci koy ci ke inte murno ta ci ki bati ni nyantourne ne sira ci ko na tundi ki ya andi na ngande fuga be na khati bakkan dinama e lama makafra ko tabane kema sira ma tundi ki kay de jogla ti Allah ki yajri qur'ani no nanti yajri ha ani rebani alquran amutu yajri kan mufradina
تجري كن جمعنا تجري يجري كي أنا ربانيا تجري كنا نوجد يا قرآن ما نعم الله تكين دو خسمورنا جغرافي قومي ما نجتي كوي كين شيء باتنا يا دكي بمانا ينيان تورنا ينتهي ورسلنا الله فارنا وحديثنا ويلي سورة ياسين ويلي حديثنا نونا فارنغا كي كي غنا خلو أتاتلا سجود الله جمعة كين تلا سجود الله جمعة أنا الله تعالى إرجعي ساجي أنا غير نقبة أو ساجي نانجي غير نقبة يلا من أنكرني كنا كي يبغى نقبة أنا بو يعني كنا دي كيان أنا غارينا شكرا في بمونجي كمان أنا نتومونا الله كنا أول بكو الله كنا نبغى خنقونا ولا خلاص تيجي نعم كل يجي باني شعور نوا يكون كذي كين تقول كي كاسون تقول كي سكي باتني نيان تقول هرنا تانيا كوا هرنا تانيا إلى أجل باني شعور نكتة قديا مسمى تيجي mana iwurnu katal khiyaman tanya alkhiyaman nganari alla ni shuguru bakaruma ane kiyeke koti bakaruma na buruka na khasho buruka na sanu buruka parce que na fanteria ina fanna hadam rem ku ga tunaya ini tunayere noya na o kan tere mu man na fanya alla ni shuguru ko bakaruma ila ajali musamma kata qadibe tuinte mena to ngo ga yawmul qiyamah naam wa anna allaha bima ta'maluna خبير خدا فوفنا الله ينهي الله يشوف فانتم مقلد نعم ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير ذلك anda wuroke do kiyeke akatini ngori kamero irono meno konga kena jiri kena nakasi kena jiro kena dafo ado bimana na kiyeke tufulendo wuroke ke khaso ke tufulela gani khaya jalika anda kumori de bi anna allah huwa al-haq allah ni tunni Allah ni tungun tagandana Allah ya ni tungun bangandana wa annama yad'una aw kharan qadi wa annama tad'una kharan kitu filani bil ya'i wa ta'i wa annama yad'una kafiniku igabbati foni be ni batta igabbati foni be ni khilli wa annama tad'una khakum kadabbati foni ku be ni batta kadabbati foni ku be ni khilli min duni Allah wure kafini Allah ya الباطل كنيا نكاري الله نتومو كبتي فوني بوا نكاري كنيا نكاري وأن الله هو العلي الله نتومك ورزنك الله نتومك كلم منك الكبير الله نتومك غوري يعني فوشنت ورزنك الله يا فوشنت غورو الله ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور ألم تر أن الفلك تجري غيرات تجري يعني يرى جمع الفلك تجري كان جمعنا أنت يجري كان مفرد يعني بالتاء جمع وبالياء مفرد نعم ألم ترى أن الفلك تجري في البحر أما توبا نانتي فلك يورن فمكون غنا بنعمة الله الله نمانيا فورن غورن فمن الله نمانيا كيف لك فورا دينك ناكلو فمنا أنت يا كنا وردونا مثل لو فمنا يلا بيمبلي ke fura dinka ano gon pakka sima ano gon pakka nahe ano gon pakka maro ma avion ninga ta kana gonga kintiole furu mei batoni avion nyanta kuna no gonga kintiole ne kenni bi nimati la Allah ne manyani cenno li yuriyakum min ayatihi kaga na waya shi furu kulo kana daga Allah ka wa fin pogo be ngori waya shi ke debu kuno gonga fangi ke mino o geji ke mino angana waya shi geji no gonga anga yelunga lega company koy nyogo nga company ko yelunga company mo ya
anni kengala ituntu khalimene ko mi yel mun tuntu mo ko anni kengala ika kampini gado miya ina yabi na daga ka curi jinno ko karabana nga anni kengare ngalla anni geji ke walla wurun ngana jengi geji ke jinga na ne sampa yinde nyankumi kisun kawa fi nyam tinyemene ha angana tere amma kawa fi gebe walla yani yuriyakum min ayatihi inna fi dhalika anda ku komi foni be ni wori ogadi ko ngandanga nautuki yake a khaye nga adu wuro kedo kirake igame fraku kena jidi kena nakashi ado furu ku gawurnu yani fange ke no ngati alla ne manga kure na kawati ni koy khaya inna fi dhalika la ayati ku komi foni be ogadi ko kullude takashi ko re nyani kuyde kawati ko re nyani kuyde likulli sabbarin hatta khashiyen ni munyanan kore nyada sabranan kore yani sabbarin mubalagha ha sabirin kenni sabrana khasabbarin sirebe sabari nga fumu maga dangi hakka ngaburu ina sampa kan barani man harbani ko sabbar sirebe an sabari nga fumu buru shakurin kufalla na ganai yani dina ke tandi bane ni sabru tandi bane ni shukru adini yanqasimu ila قسمين نصف صبر ونصف شكر دينا كي تغني نكيا تغني باني صبريه باني نالا نيمان كوفا لكل صبار صبرانا شودا نبكال لام كوتيونا ادو واتندو فقرا هوندو ليخيونا ساجي شكورين كوفا دانا غني قدي الله نيماني ndanga الله غنا نيماني بيني nga danga analla kufa wala غنا من نو نوغا analla kufa دينا كين كوفيلا يعني نصف صبر ونصف شكر نعم وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور نعم وإذا غشيهم موج كظلل فرغمنارو فركنغنا فنغنا يعني بامبوشو غني قفاري وين غني قفاري بامبوشو ويه agani kufari kazulal anya nga bambushu ngatengania hoy gidi dinka mokonga ke bato dinka geji ka ayi no ko ganda geji ke tinga faida ndaba baga wora kana nya ko lewu geji kama kon sembe nalla ya anya nga woye ki ga tengana geji ke fure ke anti ko gidi dinka nya tangana yi angana tuni kenya bula wura da tinga aga na baga wora nda sampa faida serebe kelle kan serbe ga nere ne quoi to ko ficene nugulam ku fiin kan ni ko ngaya kana ma ficene ay nere ne ha ka zulal ko gidi dingam mo woye ngatta ngane fure na gatti ngane namba ga wure kenna na nya kafir ni ku gana ni batan no ko gana ni fure no ni mannya na ya allah inna allah bani akhli mukhlisina lahu dina ni dinan chu khalisina allah bani adanga ila khasanan kata allah ba inta khasanan kata لا تدعو أزدو مناتا انت لا خسرنا كتكم ده إذا خسرنا كتلا بانيا مخلصين الله الدين فلما نجاهم إلى البر أنني كشي يقريدون أنتا فمنهم مقتصد أني يقوليني إذا قل سرين دبرني مقتصد متوسط في العمل مقتصد متوسط في العمل نعم يعني وما يجعل بآياتنا إلا كل tari kafurin sirecun ta Allah ayni kuna karni maganta sirebe gan khattar jambanta hore khattar antu ghaddar jambante khattar al ghadar wal khatar kushuni jambayna jambayn no impo sunga danya na arabin xamne ngade al khishu jambayna al khilaba akhani jambayna الخديعة أخاني جنبينا الغدر أخاني جنبينا الخطر كسورني جنبينا عربين قلنا نيروان تنياندي نعم خايتي خطار أيام نقولو
غدار خطر أيا مصيبة نقول غدر نعم يعني سيرة الله يكون كان ما كان سيرة بين خطر جنبان تخوري كفور في سرنا الله خوري الله نيمن دما نعم جنبان تخوري نالله جنبا سيرة بين الله جنبا سيرة كودان كم جنبه ها يعني سيرة بين الله أيد نكري كم كودان كم جنبه سيرة تانكين أنكي جنبه تانكين كان نعم يلا نتومن ها يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور يا أيها الناس اتقوا ربكم يا شرو خكنو خكمنا ده الله كي يا شرو أفريقيا ننتي يا مكانكو يا أيها الناس يا مكانكو يا أيها الذين آمنوا يا مدينانكو نعم يعني يا أيها الذين آمنوا يعني يا مؤمنين يا مؤمنين كن مدينانكو بانته مؤمن شواني الله ده مؤمن شو آخرنا أما يا أيها الناس يركن الله ده سرين شو آخر سرين شو أمؤمن مانو أكافر مانو أشواني كيكن نغنا يا أيها الناس يا شرو اتقوا ربكم خكنو خكمان ده wakshaw yawma hankanu kotan kane hankanu kotan koroshin din do atugan din kane kan kan kota alqiyaman kota ngare Allah na koroshin ade ana katugan tika gullunga de wakshaw yawman la yajzi walidun aw waladihi yani sharana ranta wutundi bakka iren men junubuni nyogoniya wala mauludun huwa jazim an walidihi remme kharanta wutundi ni bakki shara nan junubuni nyogoniya nani shara ranta wutundi ni bakki remme junubuni nyogoniya remme ranta wutundi bakki shara ma ishara nan junubuni nyogoniya mana shara na ranta ngani remme ndanga maka wasi adal khiyaman ko tanga remme ranta ngani maka wasi adi shara ndanga al khiyaman ko tanga shay'an harbu cinne Allah ta wutu bakkan shara ndanga na inna wa'dallahi Allah laidu to ngunyani de antaman kenari ni alkhama linya de kuroshin de nyana ya tugande nyana ya fala taghurrannakumul hayatud dunya duna granta unna maka khamar sade Allah anu kha khuke kinna maka khamar sade nan talla nen no khenya ya anna to Allah ragana nga kutna duna no nga ba walla kin tintam maka o anga nyini no ngawo no kha khuke ni ada tinan talla nti filnia makenya Allah filni to ko Allah no khenya ne afindi kede gali nganda ngade bari aga dan ka bakke barde bara ngani yino ngaw angana yino nga antan to kono ngade ngam fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur huna bimana ash-shaytan shaytan atoni yere gharur marsanda nan ko kinna ma kamar tede aka ko mungu di dalla ya khasa ko ni Allah ya Allah no ka kunanga na fikal khaman kota yugo ya ayrini bimana shere yugo ayrini sireke ganari igana gollu kelce golli silvani kenyan tokkota kengoro taale atilal jannaya Allah na ta angollu matimme jaman paylo jaman nanda sire murana timman nanda yugo naro jaman no khama tugus ado faten nagam hatin killelu baba faite yani o gani duna anyan ngana woti anyan ni jarana dulle ngani la anyan ni gandini fitu ngani la anyan ni pet fotandini ngollu nya fay ke barana yikancene golli sirbani an to tam fa ba kininga kemena raitan mera ngatel janna fa bena dille me yontan yo fanga agara yo fe ko ken golli sirbe daraga manka koni timandi ni khada dangi lamp ana dangi fa dem tu sa do sa na ko ta kiya ni ni na ko to ari pa ba khaya mani mo ko ken kada na ken kan fa be di wa me ja dine ita ana dangi ya adi mere men na ko mutuba na ke ken ni me khalanya
andi mo ko ken kana dim baba andari khaya Allah man ke ken bane ko timani ndanga baba la ana daga ana ta Allah daga masira kita aga timani ndanga Allah na tiya to ni arhamur rahimin ikam ko asu hinne hinna min fu hinna nan ko ren ni Allah daga nyam pamma Allahu akbarendre shauna ranta remme junubuli kewtu dangale arbu cinne remme ranta shauna junubuli kewtu dangale arbu cinne shauna ranta nyane remme danga makawasade remme ranta nyana shauna danga makawasade shay'an arbu cinne ifanto inna wa'da allahi haqqun fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur Allah ganu yawuli nonto inna allaha 'indahu 'ilmu as-sa'ah وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير يعني في مغنتم كرجيبه في من يقولون كرجي بتجي فوسو قال تطلع فلي النبي نمن تطو خفارة تطو الله بانيان كوفيني كرجي يعني إفايك آية نقول سانا حديث قايا يعني إن الله عنده المساع باني إن الله عنده المساع الكلام كان تجي قتين تواخو يعني علم قيام الساعة الكلام كان تجي قتين تجي فوسون تطوال لفل كني باني وينزل الغيث كمني أغايا كان حقتي بي تجي فوسون تطوال لفل يلي متى يقوم قاتين يقوم كمني عايرين كيلر فرايرين فراي إيش كأناريو أنا خيرين كمني يابا ما أنا بقولين كمني يكين توبا يقاتين يكونا يعني أجين أكين أميليمتر ناقنتو غارفو إذا ميليمتر حقتو الله بانيان agarin haqqati be Allah ni tu aga khairin gani Allah ni tu munnafanga ya Allah ni tu musibo nga ya Allah ni tu yani Allah ni tu kaminga na haqqati Allah ni tu kini filandinga wa ya'lamu ma fil arham ya galen lenga fumbe ga ya Allah ni tu remme be ga ya Allah ni tu aga nyani yugonya Allah ni tu aga nyani ya kharenya Allah ni tu rembanya gani Allah ni tu filwa gani Allah ni tu shikwa gani Allah ni tu makenya fe ya khariyo boy ni re musiki charna makenya kengo makar balu yere yani sage qadiya yelli kunga tiniti koyi remmenga yetu yugo nyani ya kharenya ni kena kana bugu mani ngandani mani ngabirebe yani ya yuga guda ya khara kutwa aganya fere ngabirebe fere ma afere make ya yuga guda ya khara kutwa yana yuga guda mashimana yuga guda ya khara kumbangandini maganya tin kuntranga bimana ada tanna gate bijonya tin kuntranga nanya khotunga bimana malaika ninga de yom fille de shufuni ngana bugo be gani ngatu kenga be agani frenga brele ku ngentu kam on nanti go nyana ma xale na yeli gay go akunda xara ko est yek nanti wuli wonte le ma garma ci ganyan yitu na est yitu nanti nyana bananya ma nyana fuqariya yitu nanti nyana wuli gube ma nyana wuli lo xanya yitu nanti nyana artakante nyana ma nyana yani wa ya'lamu ma fil arham Allah ni fontu kenga ya kharelle ngan no nga o ma tadri nafsu madha taksibu ghadan yani yonkin te fonta ga dabar ne kumba anga te kumba ne jeni ke golla dabar ri anyi mina karalo wuro no makenya kuma ne jeni ke golla dabar ni remni na karama kuma ne jeni ke golla dabar anya tan nakara kuma ne jeni ke golla dabar ni lo yu gore nari golle ke na banti o ma tadri nafsu madha taksibu ghadan o ma tadri nafsu bi ay ardin tamut anga kala ni da ngatuwa antu tu anga tini ke ba tele dakarwa dina ne daga anyon kin jogi do kunya sira to hari ga mamu andaga anyon kin de jogi non ken fina anyon kin de bugu nya uma tele na su da ya ardi tawo hada mare men ngajili ke fari ni hakke hajwa ke de fulani anya daga kan ni na sira yani uma tele na su ma da taksimu gadan uma tele na su da ya ardi tawo ku fini karaji
تجي فوشون تبوتو الله فعلي يعني أو حديث ما يعني ولا تناقش في هذا وتعرفين هذا آية كلمة وانا حديث ما فيه يعني فوشوني كرجي itu aku Allah banyak lah تجي فوشون تبو الله banyak شوران كلام نعم الله نتوانيا يا إن الله عليم خبير عليم بكل شيء إن الله عليم بكل شيء ألا نتوانا تفوت ففمو جنت الله يا خبير ألا يجندنا بالبواطن والجواهر ألا نتوانا تبندرتني لبندفين ألا يجندنا ألا يجندنا كمل نكيو أيدي جماعة كده كم تلاقي والله خبير بالبواطن والظواهر نعم